laiˉ ceuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh leh awˬ hk'e, a shu k'oˆ ve hk'e shu awˬ pon bon lawˬ piˇ, a shu awˬ pon bon lawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh bon lawˬ piˇ tuˬ ve nawˬ g'a piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, bon lawˬ puiˉ la tuˬ ve teˇ maˬ, awˬ lonˉ maˬ bon lawˬ puiˉ la tuˬ teˇ maˬ, bon lawˬ k'oˆ leh a, hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaˇ leh maˇ na yuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma ve a shuˍ ceh le. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw a nyi suhˉ k'oˆ ve, aˬ ma ve a shuˍ ceh le. Mehˆ g'euˆ a nyi ve a shuˍ ve k'oˆ ve laˇ. Nawˬ mehˆ g'euˆ nyi-a ve chi, aˬ ma teˇ hkui k'o, awˬ tawˆ k'ai k'o maˇ nawˇ ve. Chi ve hk'e cawˬ kaꞈ bon yehˬ hk'aw ceh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaˇ leh awˬ hk'e maˇ na yuˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ pon maˇ cawˬ ve, maˇ g'a te k'o, na yuˬ neˇ naˍ, g'a te chehˇ neˇ naˍ, lawˬ jawˬ chehˇ neˇ naˍ, bon maˇ lawˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkaˍnanˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ leh, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ puiˉ ve tuˬ ve loˍ jaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ piˇ-a k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, a shu kaꞈ co-e tiˉ k'ai ve, bon lawˬ piˇ, bon lawˬ laˇ meh chi teˇ shiˉ k'oˆ leuˆ piˇ-a k'o, maˇ k'awꞈ laˬ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve, maˇ lawˬ puiˉ ve maˇ pa taw le, maˇ lawˬ jawˬ ve pa taw maˇ puiˉ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ g'a te jawˬ ve yoˬ. Kaˇ kaꞈ g'a jawˬ htaˇ puiˉ ve law, loꞈ hkui kaꞈ g'a jawˬ htaˇ puiˉ ve law, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te jawˬ htaˇ puiˉ ve k'o, maˇ te jawˬ jawˬ puiˉ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui kaꞈ te jawˬ laˬ leh awˬ puiˉ-a ve yoˬ. Ngaˬ hui choˬ kaˬ lo Hkaˍnanˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ puiˉ-a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, lawˬ jawˬ leh puiˉ-a ve teˇ deˇ yoˬ. Yaˇ pa taw leh, hk'a dehꞈ lawˬ jawˬ leh awˬ hk'e G'uiˬsha geh awˬ bon kaꞈ g'a tuˬ ve hk'a dehꞈ lawˬ kaꞈ lawˬ, lawˬ tehˬ tehˬ te-a ve naˉ nawˬ, lawˬ tehˬ tehˬ te leh lawˬ jawˬ ve le. Hk'e te leh, bon lawˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ, bon lawˬ jawˬ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ taˉ peuˬ ve yoˬ. Bon hk'a dehꞈ lawˬ meh. Bon maˇ lawˬ k'o, maˇ hpehꞈ meh. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi-a nyi shaˍ. Yaꞈ nyi teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn, yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai peuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo, oˇ ve aˬ maˇ ve shiˍ htaˇ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 5, ka naˉ 11, 13 awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. 11, awˬ lawn chi ngaˬ k'oˆ tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui htaˇ haˆ na maˇ g'a puiˉ ve pa taw, tcuhˉ kuiˬ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ haˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi maw maw gaˬ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi ve k'o, nawˬ hui lehˬ shu htaꞈ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ cawˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn lonˉ ma teˇ hpaˍ shu nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Hpehꞈ ve caˇ tuˬ htaꞈ nawˬ hui caˇ maˇ g'a ve pa taw, cuˉ g'uiˬ htaꞈ nawˬ hui dawˬ cawˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ hkuˇ chi ve awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, shuˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui hk'e yoˬ law. Nawˬ hui hk'e yoˬ law. Tcuh yaˇ chi ve bon shehˍ hpaˇ bon leh awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve chaw, nawˬ hui awˬ chi maw maw gaˬ peuˬ ve kaꞈ, shu aꞈ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn lonˉ ma nawˬ hui aꞈ g'a k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ sheˍ ve law, loˍ sheˍ ve law k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ yaˇ ehˉ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ law ceˇ, cuˇ yiˍ dawˬ ve hk'e le yaˇ ehˉ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'oˆ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve hpawˇ maˇ k'oˆ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ co hpawˇ a hpawˇ le, laiˉ co hpawˇ a hpawˇ caˉ daꞈ ve laiˉ ceuˬ ve hpawˇ naˉ, bon lawˬ ve hpawˇ, liꞈ hpu g'aw ve hpawˇ, bon maˍ puiˉ ve hpawˇ, shu aꞈ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve hpawˇ nyi htaˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ te laˬ ve awˬ chi hk'awꞈ teˇ nyiˇ chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ, shu aꞈ maˍ piˇ htaˇ gaˬ-oˬ ceˇ, shu aꞈ kaꞈ maˍ piˇ htaˇ gaˬ-oˬ, nehˉ g'uiˬ hawˉ ve taˆ la ve yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ puiˉ htaˇ gaˬ-oˬ ve naˉ, lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ maˍ piˇ puiˉ htaˇ gaˬ-oˬ ve naˉ, hk'e kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn chi awˬ nawˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˍ maˍ ve law ceˇ. Yaˇ ehˉ hk'e yoˬ ceˇ cuˇ dawˬ ve, yaˇ ehˉ ceˇ cuˇ dawˬ ve chi yaˇ ehˉ ceˇ, yaˇ ehˉ hk'e yoˬ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ yaˇ ehˉ hk'e le hpehꞈ chehˇ sheˍ law mehˍ, co hpawˇ a hpawˇ k'o, nyi a k'o, uˉ hpu paˇ hpu ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. A shaꞈ 20 hk'awꞈ hpaˇ taˍ leh awˬ hk'e chaw mui a ve le. 10 hk'awꞈ hpaˇ, 20 hk'awꞈ hpaˇ te leh 50 hk'awꞈ chi kaꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ, bon kanˉ shiˉ kanˉ hpawˇ, co ha hpawˇ, uiˍ la mvuh la hpawˇ k'o, yaˇ ehˉ hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ k'oˆ ve leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, co hpawˇ a hpawˇ uiˍ la tuˬ ve awˬ pon, bon lawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh coˇ caˇ, bon lawˬ puiˉ la piˇ le, bon lawˬ puiˉ la piˇ. Bon maˇ lawˬ puiˉ k'o, G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te daꞈ ve kaꞈ maˇ puiˉ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw bon lawˬ puiˉ la tuˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˆ mehˍ. Teˇ ha pa hk'awꞈ nawˉ k'o, a shu aˬ leuˆ aˬ laˇ kaꞈ bon maˇ lawˬ puiˉ taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ law ve le nawˬ hui a. Teˇ ha pa ve teˇ oˇ tehꞈ aˬ laˇ shaˍ naˉ. Awˬ caˉ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 65 ka naˉ 1 nyiˇ awˬ hk'aw, yaꞈ shu htaˇ, saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ g'aw k'ai peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi-a. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ tuˬ ngaˬ gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui bon maˇ lawˬ. A lo nawˬ hui bon maˇ lawˬ ve, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, nawˬ ve ceˇ k'oˆ ve, a shu htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, bon maˇ lawˬ, nawˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve law k'oˆ ve, teˇ geh ceˇ g'a maˇ leuˉ tuˬ ve, teˇ geh teˇ geh G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ nyiˇ shehˆ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ tuˬ ngaˬ gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui bon maˇ lawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui a shuˍ a law le. Teˇ hkui teˇ yanˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve ga piˇ tuˬ ve, yawˇ gu a ve ceˇ, yawˇ gu a ve, yaꞈ hk'aˇ bon maˇ lawˬ ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shuˍ daꞈ chehˇ ve leh g'a cawˬ leh, ngaˬ hui bon awˬ lawˬ gaˇ, yaꞈ hk'aˇ maˇ lawˬ. Maˇ lawˬ puiˉ ve a pa taw maˇ lawˬ ve, paw la kuiˉ la leh yaꞈ nyi gaˬ la ve kaꞈ, bon maˇ lawˬ jaw ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve k'oˆ ve a, nawˬ awˬ chawˇ awˬ paˇ naꞈ uˉ te daꞈ ve hk'e yoˬ. Chaw g'a naꞈ uˉ te piˇ ve hk'e yoˬ. G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve, G'uiˬsha naꞈ uˉ te piˇ ve. Oˇ hk'e dawˇ a kaꞈ, ngaˬ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ G'uiˬsha naꞈ uˉ te piˇ ve, G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ a ve k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ paˇ kaꞈ chehˇ a ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh awˬ hk'e bon lawˬ le, bon hk'a lehˬ lawˬ. Yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ taˍ leh bon hk'a lehˬ lawˬ jaw. G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ hui maˇ lawˬ ceˇ, nawˬ hui ga laˇ tuˬ ve awˬ gu taˍ-oˬ tehꞈ, yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Bon hk'a lehˬ lawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ngaˬ htaꞈ ca mawˬ tuˬ ngaˬ gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ngaˬ htaꞈ maˇ ca ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htawˇ, yawˇ hui ngaˬ geh bon maˇ lawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ca ve kaꞈ leuˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve, oˇ htaˇ teˇ yanˇ chi ve tawˇ yaw ve Liꞈ hpu chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpa le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha leuˇ ve, G'uiˬsha ca cawˇ kaꞈ maˇ ca ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ cawˇ kaꞈ maˇ lawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ chi hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ. Ka naˉ nyi, nyi ma heh leh, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ te k'ai chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ hehˇ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ ca cawˬ taˉ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh leh G'uiˬsha geh maˇ laˬ, G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ, G'uiˬsha geh maˇ jiˇ k'awꞈ la, a shu yawˇ ve haiˬ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ te ve, chi a pa taw leh, hpu kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˍ laˇ ve, nyi ma heh leh a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh ceh tiˉ te k'ai chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ hehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e ve kaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ tiˉ te k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ tuˬ ve chi G'uiˬsha awˬ lawn a ve law k'oˆ ve, maˇ k'awꞈ la ve ceh yawˇ hui a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ pa e hkawˇ kaꞈ maˇ na ve, caˇ gaˇ dawˬ gaˇ ve hk'e a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ lawn a ve k'oˆ ve k'awꞈ la tuˬ ve, yawˇ hui maˇ k'awꞈ la ve a pa taw cha ve le. Hk'e k'o, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a leh piˇ, awˬ g'aˇ piˇ, G'uiˬsha nawˬ hui a, G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ laˇ chehˇ ve law mehˍ. G'uiˬsha geh k'awꞈ la, nawˬ hui gu maˇ g'a ve, peˍ pa maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hui a peˍ pa laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn k'awꞈ nyi a, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 59 ka naˉ 1-2, teˇ geh g'a, G'uiˬsha lehˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yawˇ naˍ paw pawˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yawˇ nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ, nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh maˇ gaˬ tuˬ tawˍ taˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yawˇ naˍ paw pawˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. G'uiˬsha naˍ paw maˇ pawˇ ceˇ. Nawˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ, ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ, ngaˬ hui ponˬ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ ga laˇ g'a ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Yawˇ naˍ paw pawˇ ve kaꞈ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ kaˇ ve mehˆ, yawˇ naˍ paw pawˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. A ma pa taw le k'oˆ k'o nyi, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yawˇ nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ, nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh maˇ gaˬ, maˇ g'a gaˬ tuˬ tawˍ taˍ laˇ ve, tawˍ taˍ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve maˇ g'a ve chi awˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ pa taw, tawˍ taˍ tuˬ hpehꞈ ve pa taw maˇ g'a ve law. Chaw laiˉ g'aˇ bon lawˬ leh maˇ g'a k'o, aˉ ngaˬ bon lawˬ ve maˇ g'a ve pa taw ngaˬ maˇ lawˬ gaˇ-oˬ dawˇ ve. Chi hk'e hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha maˍ laˇ ve chaw, nawˬ hui ve venˇbaˆ ve chaw nawˬ hui bon lawˬ hkawˇ tawˍ taˍ ve ce. Chi pa taw, nawˬ hui ve venˇbaˆ hk'a dehꞈ g'a dawˇ nawˇ tuˬ, g'a dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ bon lawˬ tuˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve le. Yawˇ chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hkehˉ chaw gaˬ la ve ce, chaw teˇ g'aˇ geh hkehˉ chaw gaˬ la ve, hkaoˍmonˇ maˇ cawˬ. Hkehˉ chaw htaꞈ piˇ tuˬ hkaoˍmonˇ maˇ cawˬ leh, oˇ teˇ yehˬ geh hkaoˍmonˇ cawˬ ve pa taw, ca lawˬ-e ve ce, ca ca-e ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ yehˬ k'oˆ ve a, ngaˬ zuhꞈ ngaˬ yaˇ kaꞈ k'oˆ iˉ-a ve, ngaˬ taˇ shoꞈ shaˍ laˇ loˬ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ geh hkehˉ chaw laˬ ve pa taw, hkaoˍmonˇ a ciˉ peꞈ laˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ maˇ g'a ceh ceh lawˬ ve pa taw, chaw oˇ ve hpaˇ kaꞈ na hpfuhˆ geh leh hkaoˍmonˇ yuˬ leh piˇ ve yoˬ ce. Hk'e k'o Yeˍsuˆ tawˇ pa teˇ kaꞈ k'awꞈ te ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ shaw, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ shu te yaꞈ piˇ ve, shu te yaꞈ piˇ pa taw, suhˉ jehˬ paˍ geh k'ai ve yoˬ. Suhˉ jehˬ paˍ geh k'ai leh suhˉ a ciˉ jeˬ laˇ k'oˆ piˇ ve, mehˇchawˇma dawˇ leh a yiˇ maˇ te gaˇ, suhˉ maˇ jeˬ piˇ. Teˇ pawˆ k'ai kaꞈ suhˉ maˇ jeˬ piˇ, nyiˇ pawˆ k'ai kaꞈ suhˉ maˇ jeˬ piˇ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai pa taw, suhˉ jehˬ paˍ kaꞈ na maˇ taiˍ leh suhˉ jeˬ piˇ ve yoˬ ce. Suhˉ jeˬ piˇ ve yoˬ. Chi ve hk'e le te k'oˆ gaˇ ve bon lawˬ kaꞈ, teˇ pawˆ peuˬ maˇ g'a ceh ceh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ lawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ lawˬ kaꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ tawˍ taˍ k'o, nawˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'e maˇ g'a ve awˬ lawn, venˇbaˆ nawˬ hui bon lawˬ hkawˇ tawˍ taˍ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a laˇ htaˇ kaꞈ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui meh tawˍ taˍ ve ngaˬ hui venˇbaˆ meh aˬ ma ma ve le. Ngaˬ hui bon lawˬ leh maˇ g'a ve chi, venˇbaˆ aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma venˇbaˆ le k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ henˇ yuˬ a le. Teˇ pawˆ Christmas gaˬ ve pa taw, shawˉ teˇ shehˆ taˍ leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ paw ve awˬ lawn ceh tiˉ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ paw ve peuˬ laˇ k'o, ngaˬ hui chi ve bon lawˬ ve awˬ caˉ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yaꞈ nyi awˬ hk'e, awˬ yanˇ chi hk'e ceh yuˬ a veuˬ. Awˬ bon g'a.